11-6, 11-8, 11-9-mik ajugaavoq. Taava tassa kingulliullugit isiginnaaqqammivagut arnat inuusuttuaqqat angajulliit sættimi siullermi Teresa aqqanilinnik pointinnalluni Niviaq Knudsen arfinileraartoq. Taava sættit tulliuttut pingasut Niviaq Knudsen ajugaavoq 11-9, 11-7, 11-9. Inuttaatut oqaluttuarnera malillugu pissangasimagami. Taava tassa erininarserianngitsoq. Ujaminnatsitsineq aallartittussaavoq. Arctic Winter Games 2023 aqagu naggataarnersiorneqartussaavoq. Taava kalaallit unammisartut maani Canadami illoqarfimmi unammiffiusumi nalunaaqutaq malillugu sapaatiuppat ullaaroorlutik aallartussaapput, taamaattumik ullaassakkut inigisaminniit aamma mittarfimmut ungasiartumiittumit aallartussaapput. Taavalu tassa sapaammi sapaatiuppat illoqarfinnut angerlarsimaffigissaminnut apuussortussaassallutik. Tassa siullerpaamik misilipparput KNR TV-minngaanniit Arctic Winter Gamesertoqarnerani toqqaannartumik aallakaatitsineq. Attaveqaatitigut periarfissat pitsanngoriarnikuugamik taanna pissutaavoq, kisiannili aamma taamaasiorsinnaasimassanngikkaluarpugut angalanitsinnut aningaasaliisoqarsimanngitsuuppat Air Greenland pingaarnertut maani aallakaatitsiartorluta angalanitsinnut aningaasaliisuuvoq. Taavalu aamma aningaasaliisut allat soorunami qujarunnartorujussuupput, Grønlandsbanken aamma Elite Sport Greenland. Taava tassa ukioq ataaseq sinnilaarlugu qaangiuppat Arctic Winter Games tulleq pisussaavoq Alaskami, tamanna pissaaq. Oqaluttuunneqarnerput malillugu Alaskami timersortarfiit unammiffiusussat imminnut qanipput. Tassa halv time iluani timersortarfimmi timersortarfimmut nikeqattaartoqarsinnaalluni naasaalluni isiginnaariaqattaassagaanni. Timersortarfiit taakkua Alaskami illoqarfiit pingaarnersaanni Anchorageminngaanniit nalunaaqutap akunnera ataaseq sinnerlugu biilinik ingerlaarluni orninneqarsinnaassapput. Taava takujumaarparput tassa taamanikkussamut qanorpiaq najugaqartitsinikkut aaqqiisoqarumaarnersoq, kisianni ippassaq assersuutigalugu illormi aallakaatitsinitsinni Arctic Winter Gamesip nunani tamalaani ataatsimiititaliaani ilaasortaq Carl Davidsen nassuiaavoq Alaskamiut piareersimasupilorujussuusut. Aamma ippassaani Dene Games, Arctic Sportsiminngaanniit aallakaatitsinitsinni tassa ukiorpassuarni Arctic Winter Gamesimi peqataasartoq tamatumalu kingorna sungiusaasutut maannalu unammersuarnermi aqutsisutut peqataasoq Alaskaminngaanneersoq Nicole Johnston oqaluttuarpoq. Tassa aqaguluunniit Arctic Winter Games aallartikkusunneqassappat taakani piareersimareerlutik. Taava tassa Arctic Winter Games pisarpoq ukiuni marlunngorlugit avinneqarsinnaasuni kisitsisitalinni, qallunaatut oorlugu ligetal. Taava tassa corona pissutigalugu 2020 Arctic Winter Gameseqanngereersoq 2022 pisussaagalugu ukioq mannamut kinguartinneqarnikuuvoq. Taavalu tassa Ukiut Arctic Winter Games serfiusartut tulleriinnerat pissusissaq toqqaminnut uterteqqinniarlugu. Aappaagu tassa Arctic Winter Games pissaaq. Aamma kalaallit nunatta avataani unammersuarnerit ornittagaat annerit taamatut akunneqartaramik tassa Arctic Winter Games ukiuni marlunngorluni avinneqarsinnaasuni pisarpoq amerlanertigut. Taava inersimasuut unammersuarneq peqataaffigisagaat Island Games Qeqertarmiut unammiuaarnerat. Aasamut tassa isikkamik arsaattartut silami suloqartartut, nerrivimmi arsaartartut, arpattartut aamma timersuutit allaqqassagunarsivoq, peqataaffigisassaat Tuluit Qeqertaanni Guernseymi pisussaavoq. Tassalu 24-minngaanniit inuusuttuaraanerusut unammersuartarnerat Arctic Winter Games ingerlaqqilerumaarpoq. Arctic Winter Games tassa timersuutit ilaanni inersimasunit peqataaffigineqartarpoq. Assersuutigalugu Dene Games aamma Arctic Sports. Taava aamma timersuutini kalaallit peqataaffiginngisaanni aputisiutinik kamilerluni, aputisiutilerluni arpaliunneq, snowshoeing, taavalu aamma qimussimik sukkaniunneq, aamma inersimasut peqataassutigisagaannut ilaapput. Tassa aajuna kalaallit nerrivimmi arsaartartut niviarsiaqqani aqutsisorisagaat Ave Rygaard. Tassa napparsimanik pissutigalugu ullumikkut maani unammisaqattaarnerit aallartinneranni najuutinngilaq, kingusinnerulaartukkulli takkupput. Sungiusaasoqannilu taakku unammorujoorput. Aamma takusinnaavarput nerrivimmi arsaarallaqqilluinnartuusoq. Ivik Nielsenip arsaaraq kaaviseqalugu aallarteriagai qanoq kiuminaatsigisinnaassagunartut takuarput. Ivik Nielsen tassa Danmarkimi pikkorinnerit allaat angullugit unammisartuuvoq, nammineq aamma kalaallinik siullersaalluni eqqaamanerlunngikkuma Arctic Winter Gamesertoqartarnerani nerrivimmi arsaarnermi kuultinnannikuuvoq, siornatigut Ruslandip issittortaaneersut siornatigut Tjuminniminngaanneersut peqataasarnikuupput, kingusinnerusukkut Magadan peqataasalerluni. Taakkunani ukiuni Ruslandip issittortaamiut peqataaffigisaanni tassa taakku ajugaasuukkajuttareersut, taakku ajorsartillugit Ivik Nielsen kalaallinik siullersaalluni Arctic Winter Gameseqarnerani angutini inuusuttuaqqani kuultinnannikuuvoq. Taava tassa ujaminnatsitsinissamut piareertoqarnissaa maanna utaqqivarput. Ujammit arlalissuit unammisartunut nunatsinneersunut atitinneqartussaapput. Tassa orpissuarmi kajattaannermi Poul Buschimi unammisaqattaarnerit kalaallit angutit inersimasut peqataaffigisaat maanna aallartereerput. Tassami maani Fort McMurraymi nalunaaqutaq pingasut qaangilaarlugu aatsaat killiffeqarpoq. Taava tassa ujaminnaattussat Tulleriissutik nikorfaffissaminnut inissereeriarpata ujaminnatsitsineq aallartissinnaassaaq. Taakku kalaallit unammisartui assiliseqatigiikkallarput, dommeriusup kissaatigerpalukkamiuk kalaallit unammisartui assiliseqatigerusullugit. Tassa orpissuarmi kajattaannermi unamminerit aallarniutaasut suli ingerlapput, aajuna kalaallit angutit inersimasut unamminerisa aappaat aallartilluinnalerpoq. Tassa pilersaarutaareersutut Jens Jørgen Lange tunorlersaassaaq kalaallit unammiartortitaanni tunaannersaagami. Tassa sungiusaasup Suulut Karlsleip unammisaqattaarnissaq sioqqullugu unammisartuminut kissaatitut naammasseqqusatut saqqummiutereernikuuaa orpissuarmik unamminermi ajugaasariaqartut takussavarput. Nunatsinni nalunaaqutaq malillugu unnuk manna kissaat taanna piviusunngortinneqarumaarnersoq. Aarit, aajuku aallartinnialeqaat. Kalaallit unammisartui sungiusarluarnikuupput aamma nukersarluni unammeriaatsini ulluni siuliini pisuni. Tamanna uppernarsineqarpoq. Dommeriusoq takannaarniariarpat aallartissapput. Oqingivaat. Tassa anillaatsereermatigit taava illuatungaanut qeqqanut inisseqqilaariarlugu pisussaassapput. Tassa orpissuarmi pole pushimik unammisarneq, unammineq assorujussuarnartorujussuummat taamaattumik. Vil du lige stå der? Vil du lige stå der? Tassa. Så kan jeg gøre sådan der. Unamminerit amerliartortillugit qasuleriartorneq pisarmat. Kalaallit neriuutigivaat finalip tungaanut qasujaallisarluarsimaneq iluaqutaasinnaajumaartoq. Unammisaat oqinnerpaajugunanngikkaluarput aajuku. Saajukua. Oqingivaat. Imaannaagunanngeruttortut. Tassa taamaasillutik uani unamminerni aallarniutaasuni ingerlanerminni uani tassa aappassaa unamminerminni kalaallit ajugaapput, kisianni suli unamminerit ingerlagallartussaapput. Tassani ingerlareeriarpata. Uterfigeqqikkumaarpugut, neriuppugut aamma inuusuttuaqqatulli angusassaarumaartut. Uinnatsitsinissanut erfiginnarsaraarnermi suli piareersartoqarpoq. Aamma neriuppugut nerriimmarsaarnermi unammersuarnermi aqutsisuusoq Canadap avannaaninngaanneersoq unammersuartitsinikkunngooq misilittagaqarluartoq. Maani aamma apersulaarsinnaajumaarlugu angajoqqaavigooq nunavut illoqarfiisi ilaanni Issittumi aamma najugaqarnikuupput. Tassa aqagu aamma naggataarnersiornissaq eqqarsaatigalugu qujanartumik ammaanersiornertulli issitsiginissaa silassaq malillugu ilumasaarutigineqanngilaq. Aqagu 12-inik ulluunerani Fort McMurraymi issinnissaa ilumasaarutigineqarpoq, tassalu naggataarnersiorneq maani nalunaaqutaq malillugu ualikkut nalunaaqutaq sisamanut aallartittussaavoq. Taava tassa ujammit agguaanneqartussat piareeriarpata. Ujaminnatsitsineq aallartikkumaarpoq. Aajuku aliikkutsiullugu Ivik Nielsenikkut Nunavummiullu sungiusaasuat unamminialerput. Soorlu Ivik ajugaaffigiuminaassasoq. Kisianni aamma una ila nerriimmarsaarnermik takornartaqanngivippoq. Tassa. Maannaanngittukasiusimagunarpoq. Isiginnaartut nuannaravippaat uku sungiusaasuusut. Ujaminnatsitsisoqarnissaanut utaqqiisaa takutitsilaartut. Aatsaaginnaq tassa orpissuarmik ajattaattunik takusarisatsinni kalaallit ajugaaffigisaat tassaavoq Nunavik. Takunngitsoornikuuarput Nunavik. Tassani kalaallit aamma ajugaasimapput, tassa maannamut marloriarlutik ajugaareerput. Tassa tulliullugit ajugaaffigisaat aatsaaginnaq takutsiakkagut tassaapput North Territories. Tassa siornatigut kalaallit aamma Nunavik orpissuarmik ajattaannermi imminnut unammersuartarnikuupput aamma oqinngitsunik Nunavimmiut orpissuarnissaq immaqa aamma eqqarsaatigalugu unammiartortitsisaramik, taamaattorli tassa 2010-miit kalaallit angutit inersimasut tamatigut ajugaasarput Ivik Nielsenikkut Nunavummiullu sungiusaasuat. Arriimmi arsaarnermi alutorsartitserujoorput. Tassa nalunaaqutaq akunnerpassuit sungiusarnikkut aatsaat tassa tamakku anguneqarsinnaasut. Isiginnaartut nuannarivippaat ungasillilaarlutik sakkortuumik tutsittaqattaaraat. Imaannaanngittukasiusimagunarpoq Nunavummiut sungiusaasuat, taannaqami Nunavut nerrivimmi arsaarnermi siuariartorpoq. Siornatigut ajorsangaatsiartarnikuugaluarput. Allaammi inuusuttuaqqat takuaat sungiusarluarnikkut pikkorissuseq anguneqarsinnaasoq. Kisianni tassa Nunavummi unammillernartinneqartoq tassaavoq isorartussuseq nunarujussuummat. Kakkaak. Smasherisaqattaarlutik alutorsartitsillualaavipput. Imaallaammi Ivik Nielsen aamma Nunavummiut sungiusaasuat taamaalillutik aamma alutorsartitsilaarput. Hey guys, your cell phone's very nice right here. Can I have it? Oh, sorry. Are you teacher like your dad? May I have it, please? Taava unammersuarnermi aqutsisuusoq orniinnannguaq aamma oqaaseqartilaarsinnaassallugu. Neriuutigivarput, Tuinisaareq qiviarsalaariarlugu. Taakku aamma unammisartut allat misiliilaarput. Taava tassa ujaminnattussat utaqqiisaa. Tassa. Unammersuarnermi aqutsisuusoq Brian maannakkut oqaloqatigilaassavara. Tassa, head of tournament here in table tennis. Brian, the tournament is finished now. How will you look back at the tournament? Oh, this is always fantastic to come to these games. Everyone seems to have fun. I've been to many tournaments before where every competitor is like, "I must beat everybody." But with this one, everyone seems to be smiling, having fun, and blending together. Okay, how has the tournament been? Has it been smoothie and, or? Oh, I hope it came across as smoothly because my out of control desk is extremely out of control. But no, it's fun. It's always an adventure. This is my first time trying to referee one of these games. I've been to lots of games, so I hope I've held up some sort of respect for people or from people that this went smoothly for them, 'cause it's about the athlete. It has been almost 5 years break in Arctic Winter Games. How has it been for the athletes to have that long break in Arctic Winter Game tournaments? Well, I know there was, I'm from Whitehorse, so it was hard on us to have the games canceled, but in the end, it was the right decision. But no, even not knowing any of these athletes, generally, I, as someone who's trying to organize, can know the athletes year to year or every 2 years to every 2 years, so I can rate them. But it's great seeing all the new faces and all that stuff. So hopefully the athletes are getting back into it, because I think we're back in a year in Alaska, so this should be fun. But how can the players use this tournament to improve to next year's Arctic Winter Games? I think every athlete has improved from day one here. There was a lot of nervous energy, and now everyone's playing. We even have Greenland and Nunavut playing just for fun, and that's great to see. So hopefully the growth from here can continue and get the appetite for next year in Alaska, 'cause then maybe the competition will even be better, and maybe someone can actually beat Greenland. Well, if we look at the Greenland players, how will you describe them? The strongest players. I knew going in that Greenland would be top seed because in the past they've always been near the top, and they don't disappoint. They're great. They're just, their skills at the table are second to none here, and I've enjoyed watching them because hopefully other athletes from other jurisdictions that don't have competition or training like Greenland has now go back and know what they need to aspire to, because Greenland has proven that they are the best this year. How important is this tournament for Arctic people to have a tournament in Arctic Winter Games in this sport? I think this is where everyone's equal. Well, Greenland's the best. Come on, we know that. We've seen that today. I think this is the tournament where a lot of these athletes from Canada will be representing their territories in the Canada Games coming up in a couple of weeks. And they're probably not gonna do as well they did here because this competition is meant for them. And this hopefully gives them confidence and new skills going into a week here and then Canada Games, and hopefully more to come. Okay, thank you very much, Brian, for your time here. Oh, thank you very much, and it was fun. Thank you. Thank you. Tassa unammersuarnermi aqutsisuusup Brianip oqaluttuarivaa tassa siullermik unammersuarnerup ingerlasimanera kingumut qiviarlugu naliliinermini assut ingerlalluarsimanerarpaa. Taamaattoq tassa aamma kalaallit nersualaartorujussuullugit. Taava aamma unammersuarnerit taamaattut pingaarutilerujussuartut isigivai. Tassami kalaallit unammisaminniit pikkorinnerujussuunerat eqqaassanngikkaanni unammersuarneq unaavoq Issittormiut naligiillutik unammersuarfigisinnaasaat. Taavalu aamma eqqartorpaa unamminerit aallartimmata ullut siulliit unammisartut pissangarpasillutik pisinnarlutik maannakkut tassa unammersuarnerup naammassinerani nuannisarpasillutik assut ingerlasut taavalu unammersuarnerit ingerlanneqarsimanerat pilersaarutit malillugit ingerlanneqarsimanerat malillugu neriunneqarpoq ingerlalluarlutut manna nalilerneqartoq namminermi unammersuarnermik aaqqissuisuugami. Taava tassa nammineq Yukonimi Whitehorse-imi najugaqarpoq. Maannalu Arctic Winter Games 2023 ingerlanneqarnerani Fort McMurraymut unammersuarnermut aqutsisuujartornikuulluni. Aammami takuarput Arctic Sportsimi Alaskamiu Nicole Johnston aqutsisuujartortinneqartoq maanga Fort McMurraymut. Brian tassa Whitehorse-imi najugaqarpoq taavalu Arctic Winter Gamesimi nerrivimmi arsaarnermi unammersuartarnerup pingaaruteqassusaa pillugu oqarpoq tassa una pisartoq pingaartorujussuusoq taavalu nammineq nalunngilaa ukiut 2020-mi Whitehorse-imi Arctic Winter Gameseqartuussanngoraluarmat taamanikkut taamaatitsineq qanoq pakatsinarsimatiginersoq. Taava tassa ukioq manna Arctic Winter Gamesimi nerrivimmi arsaarnermi unammisaqattaarnermi misilittagarilikkat aappaagu 2024-mi tassa Arctic Winter Gameseqarnissaanut unammisartut iluaqutigisinnaavaat. Taavalu aamma eqqartoqqippai kalaallit unammisartuisa pikkorissusaat. Tassa taamaasillutinngooq aamma kalaallit unammisartuisa takutippaat sungiusartuarnikkut unammisarnikkullu pikkorissuseq qanoq ittoq anguneqarsinnaasoq tassuunartaatigut tassa kalaallit unammisartui nersualaartorujussuugai. Tassa ujaminnatsitsinissaq kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Tassa taamaasilluta aamma imaallaat paasivarput maani Arctic Winter Gamesertoqarnerani immaqa unammeriaatsit illoqarfiup taassuma aaqqissuisuusup timersornermi ingerlatsisuisa misilittagaqarfigivallaanngisaat Issittumi allaneersunik ikiortilersorluni ingerlanneqartartut, soorlu Arctic Sports pimmat Alaskamiumi aqutsisoqarput, unalu nerrivimmi arsaarneq tassa aamma Canadap Issittortaani Yukoniminngaanneersumik aqutsisuuffigineqarluni. Aamma taassuma ullumikkut maani aallakaatitsinitsinni ikiorluataartorujuugaatigut. Taava tassa neriuppugut erniinnaralannguaq ujaminnatsitsineq pisinnaajumaartoq. Taava issilaartukasiummat assiliissutit ippassaanikkutuut issitsiginngikkaluarluni, kisianni issi malunnarluarmat taamaattumik neriuppugut angutit inersimasut orpissuarmik pole pushimi ajattaannermi unammineranni assiliissutigineqartoq qiusoorsimassanngitsoq. Tassa angutit inersimasut unamminerat Suli ingerlavoq taava unamminerit ingerlaqqimmata unamminissaanut tullinnguuttut tassaapput kalaallit, paasilaarumaarparput sumiunut unammisussanngornersut, aajukua piareeqqipput. Pissamaarpaseqaat. Assitaa iluarseqqilaannguariarlugu uterfigeqqilivippagut. Aajukua tassa unammilluinnalerput Nunavut. Unammilerpaat tassa Nunavummiut aajukua kiataat ilisarnartorujussuupput. Nunavimmiut oqingaatsiaramikkit takussavarput Nunavut qanoq unammillertigiumaarnersut. Angisupilorujussuugaat. Siulleq iluatsippaat. Aamma timimikkut kalaallit unammisartuinnaq sanilliullutik oqinnerorpasikkamik Nunavummiut. Illuatungaanerlugu maannakkut aamma misilissavaat. NT aamma Nunavik kalaallit ajugaaffigereerpaat maannakkullu Nunavut tassa unammisussanngorlugu. Aamma Alaskamioqarlunilu Yukonimioqarpoq. Piareeqqipput. Dommeri takannaarniariarpat aallartissapput. Kakkaak. Taamaalillutik tassa Nunavummiut qularnaalluartumik ajugaaffigereerlugit qutsavigivaat. Tassa angutit inersimasut Poul Buschimi unammineranni nunarput sinnerlugu Edvard Kruse aamma Julius Amundsen Qaarsuneersut, aajuna Jens Jørgen Lange Uummannaminngaanneersoq, taavalu Minik Møller Platou nunarput sinnerlugu Dini Gamesimi unammisuupput. Qungujulaaramilli uku. Dini Gamesertartut ujammitigut pissarsilluaqaat. Tassa siullermik eqitarneq, stick pull. Minik Møller Platou. Najugaasortaralugu. Inissilluariaramik. Taava aamma Aputikkut naakkissamut eqqaanartumik sisoortitsineq Snow Snake unammissutigineqarmat. Julius Andersen. Aamma Aqqaluaq Geisler. Julius, Julio angutini inersimasuni Aqqaluarlu inuusuttuaqqani bronzinnapput. Taavalu aajukua nunat allaninngaanneersut unammisut. Taava tassa qiterlerminnermi inissisimaffiit sisamat tamakkerlugit nunatsinneersut inissipput. Edvard Kruse ajugaalluni, Julius Samuelsen tullersortaavoq, taavalu Jens Jørgen Lange bronzinnalluni, Minik Møller Platou sisamaattut inissittoq. Taava tassa ullumikkut orpissuarmik unamminermi. Tassa angutit inuusuttuaqqat nunatsinneersut pissartanngorput. Taava tassa angutit inersimasut orpissuarmik ajattaannermik unamminerat suli maanna ingerlavoq. Tassa. Ingerlamut inuulluaqqusillattaannguaq. Alaskamiut. Qimaagunartorujussuupput. Unammisut. Tassa oqimaaqatigiippajaat unammilersillugit. Tassa nassuiaanneqarnerput malillugu. Orpissuarmik ajattaaneq aamma teknikkitaqarpoq. Aalajangersimasumik pissusilersornikkut unammisat tunuariartortinniarneqartarlutik. Angutit inersimasut ajugaasinnaassappata angusaq aamma tassani timersuummi maannaanngitsorujussuusussaavoq. Neriulluarpugut. Arriimmi arsaarnermi. Kalaallit ikiuuttorisaat Svend Sværd aamma oqaloqatigilaassavara orpissuarmik ajattaannermi. Unammisut nunatsinninngaanneersut uterfigeqqinnginneranni. Svend, tassa illit maanna arriimmi arsaarnermi kalaallit unammisartui ikiorputit taavalu aamma attaveqaassuttarlugit. Maaniinnissinni maanna arriimmi arsaarnermi sullinneqarnersoq qanormita ippa? Ila ajunnginnikooqaaq, meeqqat nuannisarnerat pingaarnerpaammat, taanna nuannaarutigeqaaq assut, ingerlalluarput pikkoreqaat soorunami aamma mikisualunnik ajornartorsiuteqalaartarpoq kisianni soqutaanngillat. Aap, taava maanna napparsimasoqallattaagaluarpoq kisianni unammisartugut illit najuinnaavikkakkit nuannisarnerat qanormita ippa? Tassa ilai nuffasertooraluaramik, allaat inuuissiortunnguakkulu ullumikkut Frederik aamma 16-iliisa pilluaqqulaarniarpara TV-kkut. Aap. Kisianni tassa taanna napparsimasoornermigut finalinngitsoorami. Kisianni allatut ajornaraat tassa imminnut high five-eqattaallutillu pisarmata oqaluukkaluarlugit, soorunami high five-ertussaanngitsoq taama oqarfiginngilaq kisianni assatik errulaartassagaat sissuerlutik. Kisianni tassa taamaammat nuannisaqaat kammattaartorlutillu taanna tassa pingaarnerpaat. Aap, aamma najugaqarnikkut atugaat ajorpallaarunannguaq ungasiaraluaqisoq. Uu, ungasippoq, kisianni ilikkarlugu tassa sungiuppaat taavalu taakani tassa kammattaartorlutik tamarmik assigiimmik pineqarmata uagut nuannaarutigaarput taava taakani aamma nerisagissaaqaat ippassarlu aamma pisoqartitsimmat qiteqattaassimapput nuannisarlutik soo. Aap, qujanassusaa aamma tassa timersornerinnaanngimmat taama timersornerup avataatigut inuttut aamma pissarsiatigut aamma angerlaassassaqannguatsiarput. Ilaana, ilaana, qungujulaanna immaqa tikissapput nunatsinnut eqqarsaatigissanngikkaangat kuultinneqattaarnerat suli soo ajunngeqaaq. Immaqa security-kkoorsinnaanngillugu jami. Ila, tililililili, tallatuarnera taama maaniinnarluta ajunngilaq. Svend, qujanarujussuaq maaniinnerat pillugu aamma taamaasillutit ilisimatitsilaarsinnaagavit. Qujan illillu. Taava. Tassa maannakkut ujuminnatsitsinissap utaqqinerani. Tassa orpissuarmi kajattaannermi angutit inersimasut nunatsinneersut unamminerat angutit kalaallit pileraangata taakku uterfigillattaassavagut. Tassa ukua takusinnaavugut Svend Sværd taavalu Avi Rygaard taavalu Ivik Nielsen. Maanna killinnertik pillugu tassa utaqqineq iluatsillugu oqaloqatigiipput, taakkuupput unammisartutsinnik isumaginnittuusut. Sungiusaasutut inissisimasut nerrivimmi arsaarlutik misiliilaarmata takuarput. Timikkut nerrivimmi arsaarnermi ilisimaarinnilluartunik nerrivimmi arsaartartugut nukappiaqqat niviarsiaqqallu aqutsisoqarput. Taava tassanngaannannguaq paasissaajunnaarsuarput orpissuarmik unamminermi. Tassa silami unammissut Paul Busch naammassiartuaarpoq aamma. Tassa orpissuarmik ajattaannermi Paul Buschimi kalaallit finalimut angupput. Killiffik nuanneq. Taava tassa kikkut finalimi unammiumaarneraat semifinalertut ajugaasui tassa tassani inississaaq Nunavik aamma Nunavut tassani semifinalimi unammereerpata taava paasinarsilluarumaarpoq kalaallit kikkut finalimi unammiumaarneraat. Takuarput siusinnerusukkut Nunavik unammimmassuk aamma taamaattareerpoq siornatigut. Manngerpasipput naligiimmersoriarlutik aatsaat tunuariartortilersarpaat. Kisianni aamma sungiusaasup Suulut Geislerip unammisartunut piumasarereernikuugamiuk tassa orpissuarmi kalaallit ajugaasarnerat ingerlaqqittariaqartoq. Nunavik. Taannaqami. Nunavut. Ippassaanikkunnili una Nunavimmiut tunorlersaat. Nerinnattorsuummat ilimagalugu orpissuarnermi iligiit isumalluutaattut inissisimalluarumaartoq. Semifinalimi unammineq siulleq aallartilerpoq. Tassa oqimaassuseq apeqqutaaqataagami tassani unammisaatsimi. Suungasissusissaq sinaaniit qeqqanut aalajangersimaqqissaarami, taamaattumik uuttorneqaqqaalaarallarpoq, aamma ippassaannguatsiarpoq una nunavimmiut tunorlersaat Zulu Geislerinik oqaloqateqarujoorpoq. Assut apersortorujussuuaa bænkpressimik taasagaanni qanoq oqimaatigisumik tigittaarisarnersoq. Nammineq aamma oqimaangaatsiartorsuaq. Taamatut nukkassarnermi atortarlugu oqaluttuarpaluppaa. Tassa ukua semifinalimi siullermeernermut piareerluinnalerput. Orpissuaq. Tassa tagivaat. Nunavummiut tunniutiinnareersimanngippata oqinaartorujussuugaat. Qaa, nunavummiut qasusalaarniarsigit, imminut ajorsaraluarussi. Taava inissisimaffimminnik paarlaatsilaariarlutik maannakkut semifinalimi Nunavik ungasinneruvoq, Nunavut qaninnerulluni. Tassa unammiffiat timersortarfissuarmut McDonald Island Parkimut qanittumi ippoq, silataani ippoq, kisianni ullut kingulliit inissisimaffigisakkatsinnut qaninnerumaassasoq neriuutigigaluaratsigu. Kisianni tassa taamatut orpissuarmik unamminermi pole pushimi aput apeqqutaalluinnartarami inissisimaffik aputeqarnerusoq toqqarneqarpoq. Tassa tamassa imminnut qiimmassarujoorput. Tassa ersaartaassutigigaanni una dommeriusup suaarutigimmaggu kalaallit finalertussaasut. Assersuisuat tanitseqqissimavoq aasiit Kim Kielsen. Tassa imaakkami Inatsisartut siulittaasuat ukiorpaaluit kingulliit tassaavoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannik illersuisoq Kim Kielsen Inatsisartuni siulittaasuunermigut maani Arctic Winter Gamesertoqarnerani najuuppoq. Taava aamma Kim Kielsenip saniatigut aamma Issittormiut allat Arctic Winter Gamesertoqarnerani peqataasut taamaattarput. Kulturimut imaluunniit timersornermut naalakkersuisut ministerit peqataajartortinneqartarput. Taamaattumik timersornermut naalakkersuisoq Peter Olsen maani aamma Arctic Winter Gameseqarnerani najuuppoq. Tassa aamma unamminerit avataasigut timersornermut naalakkersuisut ministerit immikkut aamma ataatsimeeqatigiittarput. ilisimasanik avitseqatigiillutik. Tassa kalaallit finalimi unammisassaat anersaartortinneqareeriarpata. Pole pushimi finale aallartissinnaanngussaaq. Tassa manna ammaanersiornermi pisullutik saneqqullugu ingerlaarfiginikuusaat ammaanersiorluni. Ammaanersiorneq aamma kingumut oqaluttualaassagaanni isseqimmammi maluginiarnarpoq. Ammaanersiorneq suli naammassinngitsoq. Isiginnaariarpaalussuit. Ammaanersiorneq suli naammassinngitsoq. Ingerlakaapput. Isseqimmat. Aajuna Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq Nuka Kleemann. Aamma Timersoqatigiit Kattuffianni allaffissornikkisortaq Jonas Jensen. Tassa ullumi siusinnerusukkut angutiit inuusuttuaqqat Kuka Nielsen Zeeb, Atsiannguaq Andersen, Aqqalu Lukassen, Aqqaluaq Geisler. Orpissuarmi kajattaannermi pole pushimi pissartanngornikuupput. Aajuna qiterlerminnermi ippassaq pissartaq Edvard Kruse. Una Nunavummiu qungujussalipilorujussuaq. Qiimmassaaginnavissaq. Tungujortumik atortoq siulliulluni ingerlasoq. Tuni Gamesilu unammisaqattaarnerit aallartimmatali malunnareerpoq. Qungujussalipilorujussuusoq. Tassa maannakkut unammersuarnermi aqutsisut. Suaarput finalertussat avalassasut. Kalaallit aamma Nunavik pole pushimi finalemi unammisussanngorput. Sumiiffik uuttorneqareerpat. Finale aallartissinnaanngussaaq. Kingullermik unamminermi kingorna kalaallit qasuersaarnissamut piffissaqarluarnikuupput. Issilaartukasiugaluartoq kiateeraannaq. Taaka unamminiarput tallitik apummik tanilaartuinnaavaat. Uummannamingoorsullu aamma issillaqqittukasik. Immaqa issangiarsiorput. Tanorlerpaajuvoq Jens Jørgen Lange. Taava saatuinnguaniippoq Edvard Kruse. Kukkunngikkuma. Tassa finaali aallartilluinnalerpoq. Taakku tunuata tungaanut sungiusaasuat Suulut Geisler. Oqimaannersatik tamerlerpaanngortippaat, aajuku aamma nunavimmiut tigulluataarniartorujussuugaat, dommeri takannaarpat aallartissapput. Aallarteqaat. Kalaallit ajattaallutik aallartilluarput. Aamma anillatsiviippaat. Nunavimmiulli manngertitaarput. Aaqqaaqaa suli. Aallartilluarpaat. Siullermeerneq kalaallit ajugaassutigivai. Taava illuatungaaninngaanniit aamma unammissapput. Illersuisut qiimmassaalluarput. Qalamualaarlutik. Taava tassa illuatungaaneerlutik aallartiliipput. Tassani ajugaasinnaagunik tassa Arctic Winter Gamesimi kalaallit angutit inuusuttuaqqat aamma angutit inersimasut orpissuarmik ajattaannermi pole pushimi ajugaasuussapput. We have these speaker systems for that laptop so we can get some for the national anthem? No? Tassa aappassaanneerlutik unamminissaminnut. Orluinnalerput. Qaa, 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 qaa. Come on! Come on! Right. Kalaallit ajattaallutik aallartipput aasiit. Ajattaallutik aallartilluarput. Naligeeqaat nunavimmiut tunuariartorput. Qanorpiaruna dommeriusut oqaluppaluttut. Kalaallit pissartanngorput, pole push, Arctic Winter Games 2023. Orpissuarmik ajattaannermi. Kalaallit angutit inuusuttuaqqat aammalu angutit inersimasut. Pissartanngorput, angorusutartik angugaat. Ippassaq soorlu illermi ilanngutassiami takugipput, Jens Jørgen Lange illoqarfimmi angerlarsimaffigisamini illuminni nukkassartarfilerluni piareersarluarsimavoq. Pilluaqqorujussuarpagut. Pool Plusimi Issittormiut artugaat Edvard Kruse, Julius Samuelsen, Jens Jørgen Lange, aamma Minik Møller Platou. Taavalu angutit inuusuttuaqqat aamma Issittumi orpissuarmi kajattaannarmi artugaat Kuka Nielsen Zeeb, Atsiannguaq Andersen, Aqqalu Lukassen aamma Aqqaluaq Geisler. Ukua pilluaqqusaqattaapput. Assaujummippassuarnik Dini Gamesertartut ukioq manna angerlaasisussanngorput, aamma nukersornerit siornatigut kalaallit angutit Dini Gamesimi angusaqassaarfigisarnikuuaat. Tamannalu tassa aamma ukioq manna peqqippoq. Soorunami assiliseqatigiissapput. You wanna go in the picture? Nunavummiut, Nunavimmiut kalaallillu orpissuarmi unammineq naggaserlugu aamma takorannerluinnartumik assiliseqatigiipput. Aamma kalaallit angutit kisimiillutik soorluuna aamma inuusuttatik ilagalugit assilisilaartussaassasut. Aajuku. Qaraarsutik soorunami assilisilaartussaassapput. Did you go? No. Ati! Ati! Good. Siusaasartik ilagalugu assiliseqatigiipput. Angusaq kusanarluinnarpoq. Unamminik avilualaartuinnaallutik. Angerlamut tassa angerlaartussanngorput. Imaallaammi aamma uiminnatsitsinissumut utaqqisoqarnerani Pool Pushimi unammisut kalaallit ajugaasut aamma taamaasilluta toqqaannartumik malinnaaffigivagut. Tassa inuiattut erinarsuupput. Aaqqissuisut piniaqqaaramikku. Iluatsilinnguatsiarpaat. Arriinnarsaanermi ujaminnatsitsineq naammasseriarpat Tassa maanna Arctic Winter Games toqarnerani 2023-mi toqqaannartumik aallakaatitseqattaarnigut naammassisussaavagut. Tassa imaallaat siullermeerluta misilipparput Arctic Winter Gamesip nunatta avataani ingerlanneqarnerani toqqaannartumik aallakaatitsisaqattaarneq attaveqaatitigut periarfissat minnerunngitsumillu maanga aallakaatitsiartorluta angalanitsinni aningaasaliisut iluaqutigalugit tamanna piviusunngorsinnaavoq. Unamminerit ullaarli massuma nalunaaqutaa malillugu nunatsinni nalunaaqutaq ataasinngortoq ulloqeqqata kingorna. Aallartimmatali unammisaqattaarnerit utaqqinertaqanngitsumik ajunngivissumik ingerlareersut ujaminnatsitsilernermi inuiattut erinarsuutip tamatigut appineqartartussap tassaasut nunarput utoqqarsuanngoravit appissinnaanngornissaa aaqqissuisut aaqqinniarsareqqaaramikku taanna utaqqisitsissutaavoq. Ullumikkut timersuut aamma Arctic Sportsimi unammeriaaseq aamma qilanaarineqartaqisoq Airplane unammissutigineqarnikuuvoq. Kisianni suli tusanngilarput unammeriaatsimi tassani kalaallit qanoq angusaqarsimanersut. Timersortarfissuaq manna timersuutinik tamalaarpassuarnik timersorfigineqarsinnaasoq. Assut aserfallatsaaliugaalluarpasippoq. Una isersimaffigisarput kisimiunngitsoq kisianni unammiffiit allat aamma najuuffigillattaaneranni malunnarpoq illorsuaq aamma sulisorpaalussuaqartoq maluginiarparput maani sulisut massuma illorsuup aqqanik allannilinnik atortut takullattaavugut sulisoqaaluppasippoq. Soorluuna maannakkut nerrivimmik arsaarfigisaat aamma titarnilersugaavoq suloqarnermi unammiffissatut. Imaluunniit sungiusarfissatut aamma taamaappoq init allat soorlu assersuutigalugu Arctic Sportsimi unammisartut unammiffigisaat suloqarnermi unammiffissatut sungiusarfissatulluunniit titarnilersugaapput. Taava aamma illorsuarmi maani timigissartarfeqarpoq. Taassuma saniatigut aamma qitittartut, qiteriaatsit assigiinngitsut atorlugit sungiusartarfeqartinneqarput. Taavalu sikumi timersuutit skuutserluni qitinneq, ishockey, Curling. Aamma maani Illorsuarmi timersuutigineqarsinnaapput. Taava aamma maani Illorsuarmi unammissutigineqartut ilagivaat pisissaarneq. Tassa aamma 2020-mi Arctic Winter Gamesertoqarnerani pisissaartartunik peqataasoqarnissaa inissereernikuugaluarpoq, kisianni tassa taamanikkut 2020-mi Arctic Winter Games aallartilluinnalersoq taamaatitsisoqarmat corona pissutigalugu. Taamaatitsisoqarmat pisissaartartut peqataanngitsoortunut ilaapput nunatsinneersut. Tamatuma saniatigut tassiineeqqanik ininillu anginerusunik ataatsimiiffiusinnaasunik ataatsimeersuarfiusinnaasunilluunniit arlalipparujussuarnik aamma peqarpoq. Illorsuaq taama angitigisoq aamma basketballertarfeqarpoq. Illorsuaq taama angitigisoq. Ila akikissimanavianngilaq. Aamma taassuma saniatigut atuakkanik atorniartarferujussuaq aamma maani Illorsuarmiippoq. Taava tassa unammisaqattaarnerat ullumikkut timersuutini amerlanerni naammassimmata. Aqagu naggataarnersiortoqartussaavoq. Aamma taanna ammaanersiorfiusumi silami pisussaavoq. Taava tassa neriuppugut inuiattut erinarsuutit appinnissaannut piareertoqarsimassasoq taannami kisimi utaqqisaaginnaleqqammat. One of the speakers should have. Aa, tassa. Utaqqisitsinngaatsiarpoq inuiattut erinarsuutip appineqarsinnaanngornissaa. Tassa aatsaarluinnaq orpissuarmik ajattaannermi isiginnaaqataavoq kalaallit marloriaammik pissartanngorneranni Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni allaffissornikkut pisortaq Jonas Jensen. Jonas, takanani isiginnaarasi qanoq ippa? Nuanneq. Nillianaqaaq nilliaq. Imaattungaassimavaa maa nilliagassaarnermi. Aap. Tasingaassimavaa taarnermi. Nuanneqaaq assut pissanganaq. Uanga finaalernerani aappassaannaarnera pissanganarsilaaleraluarami. Aap, tassa, taamaasillugu tassa Arctic Winter Gamesimi unammisaqattaarnerit kalaallit peqataaffigisaat naammassilluinnalerput. Ataatsimut isigalugit ilissi qanoq angusaq nalilerpisiuk? Tassa angusaq kusanartorujussuuvoq aamma malunnartumik ukua timersortartut piareersarluarsimallutik tamaani peqataarparput. Aamma angusaanik takuneqarsinnaavoq ukua peqataatitavut timersuutini tamani tassa pitsaanerpaat akornanneeqattaarpaat ataasiakkaartuni taavalu ilagiikkaartuni unamminerni. Taava volleyballertartut taakkua aqagu bronzenniussapput, taava taakkua tamarmik ataatsimut isigalugu tassa ajunngitsorujussuuvoq. Tassa unammisaqattaarnerit naammassilluinnalerput, taava tassa angerlamut aallarneq sapaammi matuma nalunaaqutaa malillugu ullaaruungaatsiarluta aallartussaavugut. Qaqugu taava illoqarfinni assigiinngitsunik aggerfigisaminnut unammisartut apuussussappammita? Ilulissanukartut Nuummukartullu sapaatiuppat ualikkut sisamat tallimallu akornanni, immaqa tallimat qaangilaarneraniugunarpoq, tikerassapput, taava sinerissaminngaanneersut assigiinngitsuninngaanniit ataasinngorpat illoqarfigisaminnut uterassapput. Ilai Kangerlussuarmut unnueqqaalaartussaassapput. Aap. Maani sullineqarneq ataatsimut isigalugu naammassilernermi qanoq ilissi nalilerpisiuk? Tassami ajunngilaq, taanna soorunami ataasiakkaannguani peqallattaavoq ukuani sullinneqarnermut tunngasoq, kisianni ataatsimut tamaat isigalugu uagut ajunngitsorujussuarmik tassami nalilersinnaavarput. Ukua eqqorneqartut arlaqartut soorlu hockeyninngaanneersuupput, allaninngaanniit timersuutininngaanniit, soorunami uagut timersortartuutigut aamma bussit tungaatigut eqqorneqalaaraluarput, kisianni annertoorujussuarmik taakku maluginngilagut qujanartumik. Una Poul Buschimi aatsaannguaq unammineq naammassisoq uterfigilaarutsigu takanani isiginnaaqataalluni qanoq ippa, assorooqataanarpa? Assorooqataanarpoq, uanga ammut sikileraluarpunga aamma assorooqataangaarama. Ja. Aap, takanani aamma nikorfaqatigiittusi aamma pikkusullusilu kisianni aamma naammassinerani nuannatinnguatsiaqaasi. Suu, ilaana, tassa nuanneqaaq assut. Tulluusimaarnaqaaq kalaallit taama nukittutigisumik aamma aallartitaqarsinnaagatta. Aap. Nukittoqaaq assut. Aap, Jonas Jensen, qujanarujussuaq maani taamatut aamma oqaloqataalaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Taava tassa Ujaminnatsitsinissaq kisimi maannakkut tassa utaqqisaaginnalerpoq. Inuattut erinarsuutitta appinneqarsinnaanissaa kisimi utaqqisaaginnaleqqalluni. Aamma maannakkut neriuppugut. Danish Gamesertuninngaanniit angutini inersimasuni najugaqataasut imaluunniit najugaatitsisumi imaluunniit taakkununnga aqutseqataasumik oqaloqateqalaarsinnaanissarput neriuutigivarput, neriuppugut angumerisinnaassallugu. Maannakkut tassa Danish Gamesertuni aamma ujaminnatsitsineq pisussanngormat soorunami ujammitik ateqqaartussaavaat. Aqagu aamma naggataarnersiornissamut silassaq eqqarsaatigalugu imatut isserujussuartussaanngitsutut pilersaarutaavoq, kisianni neriussagaat anoritaqassanngitsoq, isikikkaluaq anori ilannguteriaraangat aamma tassa taamatut issimut ilasaataasinnaasarami taamatut anoritaqartillugu, soorlu ippassaanikkunni issi ilannguteriarmat issi siumminngaanniit qiianarnerujussuarmik, qiianarnerujussuartut misiginartoq. Tassa ujaminnatsitsineq pisussanngorpoq. Nipilersuut appinnissinnaasoq qulakkeerneqareermat. Taava tassa apeqqutaa aamma erfalasumik tigumiartussat taakku piareersimapput. Aamma inuiattut erinarsuupput appinneqaqattaartussaammat. Very good, Thorsten. Taanna piareerpallannguatsiarpoq. Let's have everybody join us at the front, and we will begin the festivities. Ujaminnattussat. Aningallassapput. Taava aamma ileqqavugut timersuutit Arctic Winter Gamesimi unammissutigineqartut naammassillugit unammineq kingulleq pereersimaleraangat taava tassa naggataarnersiorneq timersuutip taassuma naggataarnersiornera aamma pisarpoq. Taamaattumik aajuku nerrivimmi arsaarnermi unammeqataasut katersuupput. Ataatsimoorlutik aamma soorluuna assiliseqatigiinniannguatsiartut. Good afternoon. I would like to welcome everybody to the medal presentation ceremony for table tennis. The Arctic Winter Games Host Society acknowledges Treaty 8 territory, ancestral and traditional land of the Cree, Dene, and Métis people. We are thankful for these borrowed lands, along with the traditional teachings and lessons of resilience they offer to us in the spirit of maintaining good relations with others for future generations. As long as the sun shines, the river flows, and the grass grows, we will honor these lands. Today, presenting the medals for table tennis, please welcome Carl Davidson, representing the Arctic Winter Games International Committee, and Allison Brown, representing the Arctic Winter Games International Committee. Uiminnatsitsinermi nuna tamalaat ataatsimiititaliaanni nunatsinniit ilaasortaq Carl Davidsen ujamminik agguaasuussaaq. We will begin this afternoon with the juvenile mixed double team, or mixed doubles. Tassa unammeriaatsini assigiinngitsuni. Ujaminnatsitsinerat maannakkut pisussanngorput. A bronze medal, Nunavut, Kai and Ava. Second silver medal, Nunavik, Chris and JD. And the gold medal to Greenland, Frederick and Naeta. Tassa niviarsiaqqat nukappiaqqallu akuleriillutik unammineranni ujaminnattut. Taava maannakkut inuiattut erinarsuupput. Sappinneqartussanngorpoq. Inuusuttuaqqat nukarliit akulereerlutik ulingiiaarneranni nuinnakkuusut uinissaannik agguarneqareermata. Uiminnattussat tulliit inuusuttuaqqat nukarlerni kikkuussappammita. We will now move on to the junior mixed doubles. Inuusuttuaqqat angajulliit niviarsiaqqat nukappiaqqallu akulereerlutik iligiiaarneranni. Nunavummiut bronzennapput. Silver medal to Nunavik, Akimi and Mamu. Nunavimmiut sølvinnattuupput. And our gold medal winners, Greenland, Inutak and Teresa. Teresa Fontaine. Niviarsiaqqat nukarliit iligiiaarneranni nukappiaqqallu akulereerlutik iligiiaarneranni Rune Schultzilu ajugaasuupput. Tassa Runekkut Brianilu qatanngutigiipput, tamarmik angusarissaartorujussuupput. Uimissaat agguaanneqareermata inuiattut erinarsuupput, appeqqinneqartussanngorpoq. Inuiattut erinarsuupput, appeqqinneqareermat taava inuusuttuaqqat nukarliit ataasiakkaarnerini uiminnatsitsinerit aamma pisussaapput.